Ke siyazi ukuba xa athe wabonakala sofana naye. Xa ithe wabonakala thina sawuba njani na? Sawufana naye. Ngoba sitheni na? Singabantwana bakhe. Haleluya. Haleluya. Xa ithe wabonakala mamnteleza thina sawufana naye. Le into ayithandabuzeki. Le into iqinisekile. Xa ithe wabonakala sawufana naye mntakaswayiri. Haleluya. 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 Okwengoku nje kulo mhlaba sonke singahlutshwa ngabantwana esibazele. Okwengoku kulo mhlaba sonke singahlutshwa ngamakhosikazi. Okwengoku kulo mhlaba sonke singahlutshwa ngabayeni. Okwengoku singahlutshwa sizondwe ngabantu ngoba kuyacaca into abayiyo kodwa xa ithe wabonakala sawufana naye. Haleluya. Haleluya. Xa ithe wabonakala sawufana naye. Xa ithe wabonakala bangcwele kulona umhlaba siyakhala siyancwina. Lona umhlaba siyakhala siyarejecta emisebenzini siyafumana into esifuyana ngabantu bengakholwa nathi zisehlele into esewayiye ngabonakala. Kodwa xa ithe wabonakala thina sifana naye. Haleluya. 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 Njengoba nasesikoleni ufeyilile ufumene u-73 ufumene u-43% 50% awufumananga kanjani ukholwa kangaka yeyi ndinethemba lokuya kwizitrato zegolide xa ithe yabonakala thina zawufana naye. Haleluya. Haleluya. Siyalingwa siyalingwa kulolu mhlaba. Kodwa khona ilanga elizayo bangcwele. Khona ilanga elizayo apho abantwana bakaThixo bezawujabula njengamathole. Ebononina bebuya entabeni. Bephoxisa amabele. Bajabula abantwana bakaThixo ngoba bazawufana naye. Bazawonga bafumane imiqhele. Kuthiwa yonke into ebeniyenza emhlabeni nanyamezela nitshutshiswa nanyamezela nilikwa nanyamezela nibizwa ngamakhaba xa ithe wabonakala thina sawufana naye xa ithe wabonakala. Haleluya. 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 Funda le verse number 2, funda le verse. Funda le verse yathandaza mgqibile. Gqibile. Zintanda. Ngoku singabantwana bakaThixo. Akukabonakali ke into esiyakuba yiyo. Ayikacaci. Ayikacaci samhla. Sihamba ngokholo nethemba lokuba yena uThixo yena wamvusa uYesu kwelabafile. Ngenxa yeso sizathu sisindisiwe. Haleluya. Noma ingekabonakali safihlakele, abanye bethuke babuza imibuzo uba uqale nini bani ngoku uhamba icawe wena? Yabonakala. Kodwa nxa ithe wabonakala thina sawufana naye. Le into seyiqinisekisiwe bangcwele ezwini lenkosi, noba umhlabelelo uthi noba siyalingwa siyatshutshiswa noba siyagcikiva kweli lizwe, othi umhlabelelo indalo yonke imvelo yonke iyanqina. Khona umhlabelelo uthulwe uhlatshelelwa nguncandweni othi sosubuya Nkosi uJesu. Haleluya. Haleluya. Singade siphelele endleleni. Haleluya. Haleluya. Bangcwele ndifuna nathi into emasifunde nayo apha uthando lukaThixo lusenze saba ngabantwana bakhe emveni koko sihamba nethemba lokuba noba singekacaci into esiyiyo kwabahloni wabantu kodwa wona inkosi iyabonakala sawufana naye. Haleluya. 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 Ngelo langa kuzabe ngekho Xhosa, kungekho Mpondo naNdiya, kungekho Mswati namNdebele, kungekho China namlungu. Abantwana bakaThixo bazabe bevuma ingoma eyodwa, behlabelela ingoma eyodwa, bejabula nengelosi zamazulu, belibele ngegcwaleko zasemhlabeni. Bonke abanethemba elinjalo. Khona ithemba esinalo. Nkosi yam. Haleluya. Haleluya. Ngiyithanda mali evesi lena, ngiyithanda bamnuka. Kontate bekashumayela phana wayikowutha. Hey. Yangihlala le vesi. Xa ithe wabonakala. Sawufana naye sisaphila. Haleluya. Ndisokole Nkosi Tata, ndisokole emhlabeni. Zindingcikivile izinto emhlabeni. Zindidlile izinto emhlabeni. Bandijikele abantu emhlabeni. Bandizondile abantu emhlabeni. Kodwa sendibamba ithemba elithi xa ithe wabonakala njengoba ndingumntwana kaThixo ndawufana naye. Haleluya. Gqibezela ivesi ongafunda elandela sithandaze ndigqibile. Akukabonakali ke into esiyakuba yiyo. Ke siyazi ukuba xa athe wabonakala sofana naye. Ngokuba siya kumbona njengoko anjalo. Sawumbona uThixo tatam. Sihlale naye ndithi wangu wathi hleli cawa. Hayibo. Yini ngabe ngathi siyaphupha yena nangu Jehova. Hayibo. Xa uthi usawusajonge leyo nto kuthiwa abefika ebuya efika uElisha ethe mayibonga inceku yenkosi. Uthi kuthiwa uElisha lo. Uthi uzothuke leyo kuthiwa nanti laa ndoda yathatha uIsrayeli yawela nawo ilwandle uMoses. Uthe sabona Moses. Haleluya. Sijabule khona ekhaya. Haleluya. Sihleli nabo ekhaya abangcwele, sihleli nabo abangcwele. Sesula amanxebezi asisula inyembezi. Selatshwa kuthiwa yeye wahlukunyezwa lo mntu wangcikiva kodwa siyabonga. Yokuba naku ufikile ekhaya. Nkosi yam. Bangcwele ngoba sifuna sesigaqa ngamadolo. Noma sifuna sesirhubuluza ngesisu. Kanti into masiyifune ukuyafika ekhaya. Bazosinyenisa abantu basigxeke, basibize ngamakhama, kodwa uthi ndiye ekhaya. Haleluya. Lihle izulu ikhaya labangcwele. Ayikacaci into esaba yiyo. Kulona umhlaba ikabonakala ikacaci into esaba yiyo. Kodwa sinethemba noma kunethe wabonakala thina sawufana naye. Haleluya. Haleluya. Sincamile shiya amakhaya silapha baba. Sincamile sadela izinto silapha. Khona imibuzo esiyibuzayo nifumana ntoni nirhola ntoni ngale nto niyenzayo kodwa inethemba lezulu. Ngoba lona izulu sizawupeya. Izulu sizawurhola. Sawunyathela kwizihlahla zegolide. Apho singasabuzi imibuzo singatshutshisabani. Haleluya. Haleluya. Izulu lihle izulu. Haleluya. Haleluya. Nxa describe wabunzima nokuve kuthiwa hey mali iyabekezela man. 2011 ibukho umfana wam ndandise-Amerika. Ndandise-Amerika ndandijongayo naboma ye kuhle man apha kuhle ndangekakholwa. Kodwa xa ndinceda inepicture yase-Amerika ndimane ndijonga ndiqonda inoba izulu lisondele pha kodwa ndibona izulu akulawutha i-Amerika inothathana ezulwini. Xa sivula into zabe sivula iglasi khona. Xa sinyathela sinyathela kwigolide. Ngenxa into siyadumisa kwakwabo kwamezwethu akathi. Sihleli nosibakade siyambonga, sithi siyabonga Thixo. Silawula kunye naye aphiwe mntanam. Ngelo xesha bazawube bekhala esihogweni abantu, hey bazawugwetshwa abantu. Singayibaleki naleyo. Kodwa ke bangcwele masive. Verse number 3. Sivale. Verse 3. Bonke abanalo eli themba kuye. Bazenza nyulu njengokuba yena enyulu. Ndiyabonga Moya Oyingcwele. Ndishiyeke uhamba.